Hintay amin ideri, biyaya ti Diyos sa nasuli, kayal dawan hapili, ay tuoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo, umay kayo, gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragraksa tay kenkwana, tay tuy ti aldaw, nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, nagdako amin iti Ama, di balay giken piksa, amin nga imbag ken ginawa, salun at piyak ken piksa, kay tuy ti aldaw, kainaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, arito ken namin abana, ipatantay paida, iwaksi tayo minagura, asumangot padaya, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Rogyan tayo dahil ti panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat pagyamanan tayo ti Diyos, ta tinalik na tayo, ngagbalin nga anak na, adu dagiti grasya, ken bendisyon, nga imparabor na kada tayo. Da tayo ti agay aywan, iburay tayo, salwadan tayo, para itipan nakaisalakan tayo. Agdaydayaw tayo nga rodken kuana. Katap no maikari tayo ang makiranod, iti dati na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Natay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin. Iso nga agpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dakuma. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Pumangasikat, pagkawanek basbasuli, bidot nagkurkurangan mi, et dalawen
nakam kadi nakalmesan na kempus pusumi Kristo mga sikat Kristo mga sikat Bakawanem basmas sulmi Bidot nagkurkurang ami Entalawen nakam kami Nakalmesan na kempus pusumi Apo mga sikat Apo mga sikat Bakawanem basmas sulmi Bidot nagkurkurang ani Entalawen nakam kami Nakalmesan na kempus pusumi Nakalmesan na kempus pusumi Gloria ti Diyos amay di kangatwa Gloria iti Diyos sana anay hangita Gloria ti Espiritu anasanwa Gloria iti Diyos di kangatwa Papya kadagiti amin natatao anaimbagdi panagnak na kemda nailangitan na ama daydaya wenda ka agruk papamken ka agyaman kamken ka kapoy di dayang mo anay langitan Gloria ti Diyos amay ti kangatwa Gloria ti Diyos anak anay langitan Gloria ti Espiritu anasantuan Gloria iti Diyos di kangatwa Amu Jesucristo Bugtong anak Cordero iti Diyos anak ti Ama Unasem ti basbaso ti lubong awatem to'y arararaw mi si tutuba iti makanawan ti Diyos Ama kasyan na kami denggem to'y arararaw mi Gloria ti Diyos amang di kangatwa
Gloria ti Diyos sana, anay langitan. Gloria ti Espiritu, ana santuan. Gloria iti Diyos, di kangatuan. Gloria Hosanna, Gloria Alleluia, Gloria Hosanna, Gloria Alleluia. Alleluia. Sana sigalaeng itinasantuan, sigalaeng itikangatuan, itimpuyo, di Espiritu Santo, di Gloria, di Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. Apo inaramid mo at ikang runaan alinteg, iso tilinteg ti ayat. Tulungan na kam kadi nga agayat ken ka ken iti padami a tao, tapno magunod mi ti agnanayon a biag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti libro ni Propeta Amos. Denggen nyo daytoy, da kayo amang ilupit-lupit kadagiti makasapol, ken nagpanggep amang dadael kadagiti napanglaw a pagilian. Kunayo iti bagiyo, lumabas kuman dagiti nanginang aldaw, tapno mayla kumi dagiti trigo mi. Kaanon to, ti panagibos ti aldaw a panaginana, tapno aglako kami manen. Nanginan to ti panangilako mi, usaren min to dagiti saan na husto a pagsukatan. Ket padagsenan min to dagiti pagtimbangan, tapno masaor dagiti agat-gatang. Nanginan to ti pangilakwan mi iti awan serserbina a trigo. Gatangan min to tinapanglaw a tao, tapno agbalin a tagabo mi. Dayjay saan na makabayad iti utang na, wenno di na maited ti bayad, uray ti sangaparis a sapatos. Insapata ti Apo a Diyos ti Israel, pulos ajakto malipatan dagiti dakes nga aramid da. Ti sao ti Apo. Yaman tayo Diyos. Madaydayaw ti Apo, tauunen na dagiti nakurapay, iti kinapanglaw da. Manaydayo ti Apo, taurin niya dagiti nakurapay iti kinapanglaw. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo nga adipen na. Idaydayaw yu tinagan ti Apo, madaydayaw kumatinagan na, ita ken itignanayon nga awan inggana. Iturayan ti Apo ti amin na nasyon, ket ti dayag na ringbawan na ti langit. Iti langit ken iti daga, awan ti kas iti Apo a Diyos tayo. Nupay agnaed iti nangato adiso, tanawagan na ti tangatang ken ti daga. Bangunan na dagiti napanglaw manipod iti tapok, ket aunen na dagiti nakurapay iti kinapanglaw na. Pagtagawan na iti den na dagiti prinsipe,
When kadagiti prinsipe ti ilina. Ti maibasa na daw ti umuna surat ni San Pablo ken ni Timoteo. Umuna-unay, yunay-unay ko nga rod, ang maidaton iti Diyos, dagiti dawat, kararag, panangibabait, ken panagyaman para ti amin na tao. Para kadagiti ari ken amin nga adda, iti nangato asaad. Tapno agbiag tayo, anatal na ken naulimek. Na Diyosan ken natakneng iti amin abanang. Nasaya at daytoy ket makaiayo iti Dios ang mangisalakan kada tayo. Tarigagayan na ang maisalakan ti amin na tao ken maamuanda ti pudno. Tamay sa ti Dios ket may samet ti mamagkapya iti Dios ken iti tao. Ni Kristo Jesus at tao anangawat iti biyag na ang pangsubot iti amin a tao. Dayta ti pamaniknek nga iti naituding a tiyempo kayat ti Diyos ang maisalakan ti amin na tao. Daytoy ti gapuna ang naibaunak akas apostol, maestro dagiti hintil ken mga kasaba iti mensahe ti pamati ken kinapudno. Sa anak nga agululbod, pudno ti bagbagak. Tarigagayak ngagkararag dagiti lalaki, wen dagiti lalaki, iti amin na diso anapudno ti Diyos, ken makaingato iti imadang nga agdawat nga awanan pungtot, ken panagsusupyat. Ti sao ti Apo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na adda idi may sa abak nang nga adda pagayaywanen na kadagiti kukuana. Naipulong ken kuana abus-bus-busen ti agaywan ti kwarta ti among na. Iti kasta pinaayaban ti among na anag kuna ken kuana. Anya daytoy madamdamag ko maipapanken ka. Ited mo kanyak ti amin alistaan ti panagaywan mo. Panagaywan mo kadagiti kukwak. Tekkaten kan nga agaywan. Kinuna ti tao iti bagina, ikkaten na kon ni among ko iti trabaho. Anyan to ti aramidek. Diyak kabailan ti agkali, kat mabainak met a makipalpalama. Aam mo kon ti aramidek, tapno inton maikatak iti saad ko. Addan to gagayem ko amang pasangbay kanyak kadagiti balbalayda. Inayaban na nga rod dagiti amin anak kautang iti among na. Kinunana iti umuna. Mano ti utang mo iti among ko. Sa ngagasot abornay alana insong batna. Adtoy ti resibom kinuna ti agayaywan. Agtugaw ka ket isurat mo ti 50. Iti sabali kinunana ket sika manumet ti utang mo. Sa ngaribo asalop at trigo insong batna. Adtoy ti resibom kinuna ti agayaywan. Isurat mo ti 8. Dinaydayaw ti among daytoy nasikap apagayaywanen na gapo iti kinasikap na.
Nasiksikap ngamin dagiti tattao dito'y lubong, iti maipapan ka dagiti aramid da, ngem dagiti tattao iti lawag. Ibagak ngarod kada kayo, kinunapay ni Jesus. Pakigayam yo dagiti naindagaan asa ni kwayo, tapno inton maibusan kayo, maawat kayto iti agnanayon apagtaingan. Ti tao ang mapagtalkan kadagiti babasit abanag, mapagtalkan tumet kadagiti dadakkel. Ngem ti saan ang matalek kadagiti babasit abanag, saan met ang mapagtalkan kadagiti dadakkel. Ngarod, saan kayo ang matalek nga agaywan kadagiti naindagaan agameng. Kasano ti pan nakaitalek kada kayo dagiti napaypayso agameng. No saan ang mabalin ang maitalek kada kayo dagiti saan nyo akukwa. Si asinon to ti mangted kada kayo iti kukwayo. Awan ti adipen ang makapagserbi iti dua nga among, taguraen nanto ti maysa, ket ayaten nanto ti sabali. Wenno agserbin to si papasneg iti maysa, ket umsyen nanto ti sabali. Diyo mapaggaddan a pagserbian ti Dios ken ti sanikwa. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Into ka no bigat. Bumaknang tayo kan amin. Namtila paraburan ni Apo Diyos, lagi tayo nakaisam. Kita kanya pilitan yung mati umisaman niya. Kenti ano ikan na, dahi tayo naisam, ken dahi tayo managparabor. Ay kadagi tayo padak nga, amuyo ti paglasinan dati naimot kan nyami, dahi tayo naunag ti abot ti tel mo. Amuyo da yay. Ano na unag ito ayan ti kastoy mo kaimot do dayta ko na. Diyan mo anos to. Dete kanu nakaisam ti paraburan na nya. Sinno nga rod ngamin kada tayo. Iso garod nga aggaggaget. Iso nga rod nga ipapati tayo ti agtrabaho. Iso garod nga aramidan tayo amin nga kabailan tayo. At dapay no dadluma kaya agasawa ka agbatid to di maysa mapanti sa bali a lugar di maysa tapno laeng maiyangat di jay estado ti panagbiag tayo ken tapno masupusupan adagiti kasapulan tayo. Sinno nga rod kada tayo ti di makkel kam lang rod nga datarkin diding nga masapsaprian ta pagturo gamin aging gana tatak may mayat ko natay pala. Sino nga rod ti madimot nga agidamot iti komportable nga uri agbagyo ka relax di panunot mo. Sino nga rod da kami nga rod ka pasagadla lugan mi idi karkarison. Sino nga rod ti madi nga maka-provide mo iti napintas nga pagluganan. Mayat tay amin Sino nga rod ti madi nga adda stable job na nga magatang mo dagiti kayat mo nga bado, bag, nya pa dagiti pagayat nga magagatangan, masetas. Nya kamo no dagiti masetas yung pangipanan yon to no, si mamasitas kay maamin nya kakaaruba. Maamakan mo di kayat mo nga kanen, makapan ka mangan iji kayat mo nga panganan. Ada mo imay dem ijay feeling blessed. Apo. Into no ayuda tin na ipadamag makiapakan ayan na ti ayuda may. Sino nga rod ti madi nga awanan? Sino nga rod ti madi nga addaan? Sino ti mayat nga rod nga agkamkamtod ka lang nga roden, awan di awan. Ada kasla awan Numabalbalin kayat tay amin adda nya. Numabalbalin kayat tay amin uray dakay nga addaan no dadduma adda pa di puso yung nga uray no addaan ka kasla masaktan pa yiri nam nga di ka arubang muno dagay ka kabagyam ka kasla datay nga Pilipino ket kasla no mabalbalin iraman mo pa ida nga iyangat iji biyag na adda mo nga talaga dagay ka kabagyan nga mangirurumen nga no umangat ka italmeg da ka. Adamot kas jay. Ngam nadda pusom. Datayo no mabalbalin di ka arubam kada dagiti kakabagyam no marinam tinamay no mabalbalin tulungam. Ngam tinakabukbot ang adamo dagiti natulungan na iso dan tumot ti makiapan. Anja kamo no taga ano dagitoy. Adamot kas jay ditay tinulungam nga umangat inton nakaangat ne. Halar. Nga to mangam ni Apo Diyosen na pamuji langitan nakaalaan na kuman. Gasya niya, sino nga minti madi awan?
Datay amin na mabalbalin adda, dati komportable tayo, dati secure tayo, nga uray na tayo itong kaaddan to pala pagbasa da, uray lumakayon no bumakit tayo, addan to latta kwarta tayo, timo gobyerno tayo, kasi hada malaited di 100,000, no, adda 100 mo, mananam mo to pay, pagpasyar mo ka no, makapasyar ka nga ron, bedridden kan, pagkaan mo ka no, awang nga ron nanam mo. Kaya niya kumapay ti pang pangusaram ta 100,000 ka awanan gatas sila tingin pa unag ko dagaya ka kabagyam kanda kayat nga matay ka dapat iabot da ka apong hang ka matay padasam ko na pa di maysa ta kaya no mabalbalin ag komportable tayo mat nya kada ti sarsaritaan nati ebanghelyo tayo dagitoy sanikwa adal trabaho, amin nga adda kada tayo. We are just stewards niya. Agay ay wantay laeng haan tayo nga bukbukod. No naparaburang kati adal, intalik na kanyam dayta. No naparaburang kati sanikwa, intalik na kanyam dayta. No naparaburang kati pamilya nga nasaya at intalik na kanyam dayta. Anya ti aramidam ay wanam. Protektaram tarabayam taapayan no hamo maiwanan ikaw mapukaw king ka di mat uray trabaho uray ka di adal ka no inggit sadot kada man na kay apa dem saya aten ta pa nagtrabaho di maikat ka uray ka na na sayaat nga pamilyam no lukulok mo slip-liputam mo di mapukaw mo paagraman pamilyam. Iso nga kunana ditoy di mensahe ni Apo Jesus ito'y pangarig na agay aywan tayo laeng na daytoy nga na pangarig na nga daytoy nabaknang adda pinagaywan na kada daytoy pagayaywanan na ni sit-siti kan namatan kinaamuan na ay kano switik ka kano maamuan na ka inyati ko na out so katangkan tataga puta so katangkan ko na nasirib mat jak maamuti agkali kunana na mga amuti ag trabaho manualya jak mamabainak mga agpalpalama kunana sinitik na niyang kastana imbababa ti utang dagit kinisayan na ti utang dagit ay gagayem na addan tumang pasangbay keng kuana ngem nagturong ngamin idtoy daytoy kunan ni Apo Jesus nga pakigayem yo dagiti na indagaan asanikwayo tapnon inton maibusan kayo maawat kayto ti agnanayon a pagtaengan pakigayem yo kunana naglatak mangmangagdak ay kaslahaan pakigayem yo addaman dagiti tattao nga Ilocano nga talaga darada nga nakakirkirmat, daytay talaga naunag ti til-til na. Dako isyat tayaw ko nam ko magwan. Ni nangalaka may sa, dapay pulutan nyo nga bida, wano kornek. At damay kadwa, ni di mo ilagag kumautan. Inton dandani maibos, di jay maikalaon. Nagpukawa, natanakaroon kayo ti gumatang. Inton sumaruno, nyo ay ayabanan, napaya imot. At dali kita kuripot nga tattao. At dali kita managim, diya ka mo man. Managing bubukod nga ditay bagbagi dalati pampanunutin da kahaan isugor dagiti no dadduma ka awon pay magaygayem da isugor nga dagiti no dadduma ka no bagbagi dala pampanunutin da ka kaslahaan jak amo man nya tiragsak mo nga tao nga ingkamangan siksika ma-enjoy mo nga rod ingkay mangan nga sa nga pamilya la okay mat ano nga mangan kay nga sa nga pamilya no apang kayo agpasya dakda kayo awon pay ammom awon pay masangsang nga ilim tapaya ngem no adda ka naghanda apo si kati umuna ngem no si ka Jesus madi adda ka kasdi nga tao injak amo no nya ti happiness da injak amo no nya ti ragsak da nga inggit imot nga kuna tayo ti awag da ayan mi dayay kasla agmamata nga dudon kuna na uri sulekemahan nga agkirem kuna na dayay Kaday jay, ibaga na pakigayem yo, kaya na nga saon, haantay abukudan. Intalik na kanya tayo daytoy, aramaten tayo para ti pagimbagan tabagim, at the same time pagimbagan mat at idaduma. Di ko nakngaroden nga no, at da kabagyam nga medyo marigrigatan ka, numabalbalin tulungan pa di may nga anak da nga agbasan tapno, baring umangat tumat. Pakigayem mo, kunana day jay.
Ngam dagitoy kakabsat, dahito ibagbaga na ditoy, material aba naglaeng. Numapan tayo iti na espirituan, at dadakkel nga ay aywanan tayo. Anya dayta nga ay aywanam nga na espirituan, dayta kina Kristyanom, na imaldit king ka, na italek king ka, adda misyon mo. Laglagi pun tayo daytoy, adda misyon tayo. Anya daytoy nga misyon. Umuna protektaram dayta kina Kristyanom, tauray no Kristiyano ka in name, na imaldit kanyam ti cross, ngam di ka babalin mo ka madimat. Uwan, itinagan, Kristiyano ka, ngam iti ka babalin, nay, demonyo ka, kung nagrigat mga ibagang mga demonyo ka. Ay aywanan tayo daytoy. Anya ti misyon tayo. Awanan ni Kristo nga umay dito'y lubong ulit-ulitan tayo nga umay maagbalay-balay nga mangibagati ayat ti Diyos, kinamanang nga asin ni Apo Diyos, haan na tayo nga madanon, ijay gimong tayo, ijay sisa tayo, ijay trabaho tayo, nga adda ti Diyos, ka maipari na kung mati adda ti Diyos. Sino ti mangipari na? Sika? Kang runaan na sika nga agkungko na ang makimismisa. Tiriga na nga rod ka. Oh. Lektorak yayan mi father. Very good man. Kristiyano ka? No. Ako laytak yayan mi. Kana siya man, Kristiyano ka? Haan min pasaw. Agserserbi aki dyan. Uwan nga ron, nagsaya at nga nagan. Ngam dagiti tattao nga aglawlaw mo, dagiti tao di trabaho, dagiti tao nga masarsarakam, mariri-nada ka di nga Kristiyano ka. Mariri-nada ka di nga ay ayaten ni Apo Diyos, ida gapuking ka. Dayje ti awis na kanya tayo. No naikang ka itidakdakkel, na mapagtalkan ka iti basit ko na mapagtalkan kanto pa itidakdakkel. Gusto nga tayo kunakon, ti paraburan ni Apo Diyos, dagiti mo taag paraburhaan, unfair mo't itid nga itid ida nakaimimot. Padasin nyo. Mamati akla unay kanyak, personally. Diyay prinsipyo nga, the more you give, the more you receive. Kasi mo laeng, the more you give chismis, the more mga chismis anda ka. Negative kin positive dahi dyan. The more nga agtakaw katakawan da ka mo't. Ngam na the more mga agaramid ka tinaimbag, the more nga paraburam takabsat mo kitaem. Taapaya, dahi nga rod, paraburan ni Apo Diyos dagiti man nagparabor. Uray ti na espirituan nga panagbiag, padasem ti agayat kinikabsat mo, padasem ti agbalin nga nasingpet nga kaarubahan nga dahi ti kuskusilapan da. Dahi ti kabuteng da. Padasem nga ipari na ti dungom ka dagiti gimong mo ka agsubli nga maminribo. Ngam damor mga, di ko na akon amang chismis ka, damor nga agagagom ka, kita aguman da kamot. Damor nga ipakitam ti ayat mo kadakwada, isumot laeng. Tanong orod mapagtalkan ka iti basit ko na mapagtalkan kan tumot ti dakkel, di sabali nga pangarig ni Apo Jesus ka, di parable of the talents no malagipyo, inikkan na ti pagnegosyo da, di basit, han nga nagtrabaho di dakkel inted na pay nga dakdakkel taapaya dayang ti misyon tayo awanen ni Apo Jesus ulit-ulitin tayo. Sino tinakin misyon ti ayat ni Apo Dios? Sika. Sino't mangituloy dito nga misyon na sika kinsiak. Sino pakariknaan dagiti tattao nga ayaten ni Apo Dios ida sika kinsiak. Kung ti pampanunutam kasi kalaeng ti maayayat, ti pampanunutam kasi kalaeng ti osto, ti pampanunutam kasi kalaaminan, siyak, kwak, agbaling ka nga uwak, amoy ti uwak kaimot nga rodan, kwak, uwak, dayay. Iso nga, tatta, ti misyon tayo, dahi ti naibaga nga pagsasaon ni Apo Isos daytoy, pakigayem yo, dagiti naindagaan. Tano maawanan kayo, magunod yun toti, agnanayon apagarian. The same oray ti na espirituan. Dahil ta kina Kristyanom nga intalik na king ka, usarem. Anya ti magunod mo, pagtaengan nga agnanayon. Katata, agkomunyon tayo manen. Awaten tayo man ni Kriston. Kung tayo tatay, agkonpesarak, nagpakawan tayo, pinakawan na ka ni Apo Diyos. Agyaman tayo, inted na dayta nga parabor. Agyamang kata tinalik na ka nga tao na kang agmisyon.
Ngam na aging galaking ka ni Kristo, dim amo nga iburay, ay mapukaw pay. No sabali di imunag ni Kristo, sabali di rimwar, madimot, hanga maibagay. Ala misyon tayo nga agawid, makadomingo. Bagkat ko ni Kristo, inted na kanyak, agiyaman ak dayta nga panagtalag, iburay ko. Nadda parabor na king ka, hamubok-bukudan, kitaem talyawom ni kabsat mo. Iparinam nga ayatin ni Apo Diyos, anya ti magunggunam, ado nga agsubli, bendisyon nga agsubli, parabor nga agdoble. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo Aneso Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmet laeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog a naggapos sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kasta met ana ilansa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw. Kas palawagan dagiti nasantuan a surat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Ati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw iti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnama ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Amen. Kalikagom ti Ama sa dilangit, ama isalakan tayo amin at tattao na, italektay nga rod, dagiti karkararag tayo ken kuana, ket kuna tayo iti tunggal panggep, Apo, denggen na kami, ket paraburan na kami. Agpaay iti simbaan tayo, nang runa ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, ken amin amang sakripisyo ti biagda, tapto maiwaragawag tinaimbag adamag, amay tamaikanda ti tured, kired ken salaknib, amang isaknap, iti panangisaknap da ti pagarian ti Diyos, kumararag tayo ti Apo. Agpaay iti pagilyan tayo, tapno mabangon tayo kumati espiritu ti panagkaykaysa, ken panagkakabsat, iti baet, iti panangpadayaw tayo, kadagiti na dumaduma a kultura, kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti malmalday, masakit, napanglaw ken awanan gaway, tapno liwliwaen ti Diyos ida, ket masarakan da tinamnama, ken ti kaipapanan ti panagsagaba, kumararag tayo ti Apo. Apo, denggen na kami ket paraburan. Agpaay kada tayo nga agindeg iti daytoy a parokya, tagbalintay kuma anasikap, ang mga iwan kadagiti pinaraswa ti Diyos, nga intalek na kada tayo, kumararag tayo ti Apo. Apo, denggen na kami ket paraburan. Agpaay kadagiti minatay tayo, tamaragpat da kuman iti panakikadwada kadagiti gaming sa dilangit, kumararag tayo iti Apo. Agulimat tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo.
Iraman tayo mat nga ikararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amang ikarakararag kadakwada. Diyos nga amami, pagbalinan na kami, anasirib amang manarawidwid kadagiti intalik mo kada kami, ket aramatin mi ida, tapno maragpat mi ti insagana ni Apo Jesus kada kami, apan nakipagragsak ken ka iti agnanayon nga awan ti enggana. Aken ka po amay kari, inaton miken ka, unnoy mi, inaton miken ka, araraw mi. Tun miken ka asa sugni awan sa bali amay datun mi aken ka pumay kari idatun miken ka sumi miken ka daytoy biag mi wen idatun miken ka asa sugni tawan sa bali amay datun mi aken ka po amay kari datun miken ka bungat lingling et mi idatun miken ka bungat panbalumi wen miken ka nanumunga sagsagot mi tawan sa bali amay datun mi aken ka pumay kari. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaiayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamat apagimbagan tayo, ken ti kadagupan dinasantuan nga iglesia na. Iroknoy mi ken kaapo daytoy daton apang ipakita mi ti pammati, ken ayat mi ken ka. Awatem kad ida si aayat tapno iti daytoy sakramento ti Eucharistia. Maragpat mi dagiti gameng anamnamaen mi kas insuro tinasantuan a pammati gapo ken Kristo nga apo mi. Amen.
Ti Apo adda kumakada kayo. Basta kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadanis tagay ti Apo. Agiyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. May karikit rumbeng. Pudno unay may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios takas taunay ti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo a makipagbiag a mayasping kada kami malaksid iti panagbasol iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi gapo iti kinatudyo na maisubli damet laeng kada kami anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ket agraragsak kami amang idaydayaw ken kaket kunami adi agsarday. Santo Santo ti Apo a Diyos dagiti amin na parswa ti langit ken dagan apno iti pakaidaydayawa usana iti kangatwa madaydayaw ti umay Itinagan ti Apo. Hosana, Hosana, iti kangatwa. Pudno ay Apo abiig ka akinasanto kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawaten mingarod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem kat ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo kenin kapanagunga minsalaka manubuti sa ngalubungan minsalaka manubuti sa ngalubungan
Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakiranod iti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadua kam to kadmet kadakwada. Amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ingat sa dilangit, madaydayaw kumahinagan mo, dumteng di bagariam matong palma, inatem mo, dito'y daga ka sa dilangit. Dito'y daga ka sa dilangit. Igdem kadapang tiyadaw ito'y ikanan miti, pati na yung ganda pakawanen dagiti basbasulmi, akasmet pamakawan mi, iti basul dagiti nakabasul kada kami, di nakamet baybayan no manugo, iti Iso iti salakan na ka, iti dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti pannulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Panakabalin kendayaw iti agnanayon nadi tuag sarda
O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngagapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Katkas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Nakumamit ko. Ipaay tayo ti kapya ti tunggal maysa kada tayo babaan ti nakasamsam it nga isem. La kapya. Cordero di Diyos, mamangika, kalamitas masuri sa mga asika, mga Cordero di Diyos, kalamitas masuri sa Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga umay kakanyak, ti may sala nga sa mapaimbagton ti kararo. Ibilig mi, musika, isilaw mi, di kamay kami, ngagserbi, musika, di kamanghi. Kas may sama, di nabili naramiti gasta tayo gagserbi ti ako naruko nasinano musika ibilig mi musika isilaw mi di kamay kari gagserbi ako sika di kamanghi ngenay tabangan numan pa'y narabiti dagan palubusan ti Diyos, rasyon na di maibos, di bangag palinabagnos. Sikat ibilig ni, ako sikat isilaw
Ako sikat ibilig ni, ako sikat di silaw mi, di kamay kari nagserbi. Ako sikat di kamangni. Ken ka po, iniitas ko, tuy arararaw ko, itaasi, kenayat mo, inakitali, tuy asog ko, magada, ken ka Itikas ko, tuy arararaw ko, itaasi, kenayat mo, inakitali, tuy asog ko, narutuyo sa bukit ka, inakawatin day nadipen ko wala, lupapangibigin na tayong nakakain, walaing kasanain, nakunuat tayo ay namumulain, narutuyo sa bukid ka, inakawatin day nadipen ko wala, ikakakibigin, kalain ka na nabayin, kalain ka sa lalayin, nakunuat tayo ay namumulain. Kumararag tayo. Abo pinakired na kami babaen dagiti sakramentom, taginayunam kad kadakam ti kinamaingal nga imparabor mo, tapno kadagiti aramid mi, maipakita ti pamati nga ikutan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Naimpaposo na panagyaman, kaditi tulong yu Apo para iti proyekto tayo, tumakder tayo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos sa poon ti liwliwa ornosen na kumadagita aldawyo, ket makapagbiag kayo asika kapya, ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Isalakan na kay kumaadagresat kadagiti amin ariribok, ket pasingkedan na dagita pusoyo iti sidong ti ayat na. Pabaknangin na kayo kumati Diyos kadagiti bertudes ti inanama, ti pamati ken tinadyosan nga ayat, agbiag kay kumaanagaget nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay to iti agnanayon a kinagasat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen din na santon a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbaga bigat tayo amin, Apo.